Enillydd y dosbarth yma i'r caseg neu adfarch o mwy o seis, dros 140cm yn mynd i brif pencampwr y sioe llynedd. Odi, ie. Pen Strymli Awel Latif. Ie, odi. Ie, i David Thomas, Latif wedi bod yn brif pencampwr o dan gyfrwy yma. A dyma fi yn cystadlu yn y dosbarth am caseg gwag neu adfarch wrth gwrs, bleser gweld adfarch yn cystadlu ac yn dod i'r brig. A fi'n siŵr welwn ni hwn o dan gyfrwy to heddi yn hwyrach yn y diwrnod. Yn ail, llanadd fair play, ond mae'r diwrnod i Pen Strymli Awel Latif i David Thomas wedi cael ei fagu gyda Cathol yn brydfa Pen Strymli. Yn Sir Benfro, Liberace y tad, Pen Strymli Awel Ani yw'r fam. Disgwyl yn dda heddi. Ydy, edrych yn arbennig, chwarae teg. Ie. Tori Thomas yn dangos Pen Strymli Awel Latif i ennill y dosbarth i'r caseg neu adfarch 4 mlwydd oed a drosodd. Dros 40... Sorry. Pen Strymli Awel Latif yn ennill y dosbarth i'r caseg neu adfarch o seis mwy yn adran y Rhanfrid Cymreig. Tori Thomas yn i'r ddangos.